Ty no, Forbidden, se mnou na 90 vteřin, taky Life is Porno. A prostě zdar. Tak jdem na to. Pojď nás jít někam na svoji nejoblíbenější snídaní. Bistro Karel, by far. Co kafíčko? Ja som hodne úchyl na dobrý filter. Letná hud, Yes Cafe asi, alebo potom Maze Lab. Jo, tak to je jako velká laboratoř. Já to řeknu nahlas, byl jsem na filtru za 499 korun. Že se nestydíte. Sladký typ. Čokolády od Herůvka v Čejči, jeho čokoládou. Bean to bar, poďme preč z Prahy, ne? No jistě. Oběd. Víkend, kavárna pod Pavlačí, najväčší hidden gem ever, najlepšie miesto na tradičnú kuchyňu, tie chute wow. A bežný obed to Bon Ramen alebo An Bistro. Zmrzlina. Tiež by som povedal nie kde, ale s kým. S mojím synom. Asi crème de la crème. A mezinárodní kuchyně. Ja milujem Ázii, jednoznačne Dian, moja najobľúbenejšia reštaurácia v Prahe, Taro. Mne sa to A líbí. ešte som zabudol El Camino. Zapomněl jsem na pekárnu. Doma, kvásková pekárna od mojej manželky. Jo takhle, Už já asi si 15 říkám. let, že to nepoznáš. Pizza a burger. Burgerman, truffle smash, úplne top. Moja uchylárna. Pizza asi by som povedal sliceless baby asi nuda. What do you mean? What do you mean? Tak ja by som povedal Aposto Trattoria. Večeře. Tak spomínaný Dian a Štango. Momentálne môj top 2 reštaurácie v Prahe. Pivo, víno, drinky. Nepijem alkohol, ale keď som ho pil, asi bokovku by som povedal. Tvoje nejoblíbenější jídlo. Halušky s brinzou, v kolibe, pozvolenie. Halušky s brinzou. Těšíš se na otevření slovenské restaurace od Ambiente? Veľmi sa teším skôr od Tomáša Valkoviča, najviac sa na to teším. Tvoje guilty pleasure? Druh tyčinky asi. Tady vidím velký špatný. Taký hack, potrebuješ ich otvoriť a 3 dní nechať. To není normální. Všechny moje tipy najdeš v apce Gastromapa Lukáše Hejlíka. A díky moc za parťáctví Fiala Rávenu. Chodím s ním už roky do přírody, ale i do města. Dík za tohle video.